Улхура, Мяхачкъала. Гьамма вахтан хайир иши, радио пехъуре, гьюрматлу дустар. Эфири «Дагъустан» ГТРК-йин табасаран чӀални инди ахиримжи хабрар. Студияйи пультдик къайир Минаханум Мамаева, микрофондик къайир Амирхан Урцмиханов. Дилаварчи Дагъустан 2016 тумнайир регионайир арай айи 13-пи выставкайиз гьаракатни инди гьазурлугвалар ахвура. Думу дилаварчийринна промышленникарин кьвеппи республикайин форумди лишникди кӀуляб хурайбу. Серенжемди Дагъустандин экономика ва инновация ули хьафпан ахиримжи хъуркьваларихъди таниш хьуз мумкинвал хьибди. Выставкайи гьацира виритӀан цӀийи технологийир, инновацийрин проектар, транспорт, телекоммуникацийир луппанди ву. Форумди Дагъустандин, Урусатдин тешкилатариси гьацира жара харижи уьлквейрин тешкилатари иштираквал апӀиди. Вари 42 идара ву. Выставка-форум Мяхачкъала шагьри Расул Гьамзатовдин чунна хъай милли библиотекайи 26-пи, 30-пи мартди кӀули кьябару. Шилхьан пулихъ уьл масугъад абуз удукьури адарш пулсузди бисуз ихтияр а. Гьаму жуьрейин мялумат кепхна йиса вваз улихьна Мяхачкъалайин супермаркетарикан сабди. Гьаму кьванди гьадму туканди гӀяжизвал кайидариз хъана имбу сурсатарра айи полка ачмиш гьапну. Думу акция тукандин «Аьхведари инсанкӀуру регьимлувалин фонднахъди» сатӀиди тешкилдапнайбу. Пулсузди туврайи уьлар кӀарудар, дяхниндару, саб гафни инди увуз фуну рангнан ва тӀямнан уьл ккундуш бис. Вари тазадару. Мяхачкъала шагьрин Хуршиловдин чунна хъай куьчейи Еллемиш дувхнайи «Эхнатон» кӀуру туканди гӀяжизвал кайидариз ипӀру сурсатар пулсузди туври хайлин вахт ву. Тукандиз ипӀру сурсатар масугъад агъуз гӀврайидари тукандин эйсийриз чухсагъул кӀура. Фицики саб буханка уьлин кьимат 25 манат удубчӀура. Гиза бицӀидарайи хизанари саб вазли муддатна уьли хайлин харж удубчӀуру. Гьар саб тукандин эйсийрихьан пулсузди уьл тувуз мумкинвал а. Хъа, гьайиф ки, гьелелиг имбудар му регьимлувалин ляхин апӀуз гьалак шуладар. Алверин цирклин агьалийрин яшайишдин игьтияжар хьуркьру ва яшайишдинна коммуналин мяишатдин гъуллугъчийир ва ветеранар пишекарвалин машкурихъди тебрик апӀура. Тебрик апӀурайи Дагъустан Республикайин глава Рамазан Абдулатипов. Тебрикна кӀура: алверчивалин яшайишдин игьтияжар хьуркьбан ва яшайишдинна коммуналин мяишатдин циркларин ляхнин агьвалатнакан агьалийрин таъминвал гӀумри яшайишди ери жамяатлугъдин саламатвал гьасилу. Гъейи йигъаз му важиблу месэлайир коммуналин игьтияжар хьуркьбахъан туврайи гьакъи къайдайиз хувал, думу ляхнайиз гӀврайи харжар цӀиб апӀувал, ляхнарин ери за апӀувал, гьацира агьалийир ипӀру ухру сурсатарихъди ишлетмиш апӀру бакришнарихъди таъмин апӀувалу. Гьукмин органари инженервалин инфраструктура цӀийи алаппан бадали инвестици жалб апӀа, шейъар ва ляхнар масугъад агъру рынокди конкуренция артмишлу шараитар арайиз хувализ инвестицийир жалб апӀбаз гизаф фикир тувра. Тажрубайи ва пишекарвали чан ляхнихьна жавабдарвали инди янашмиш хьували ихь улихь дивнайи месэлайир хъуркьваларинди кӀулиз адагъуз куьмек тувур кӀури умудлу вуза. Гележегдира ич ляхни заан хъуркьвалар ккун апӀураза, кӀура главайин тебрикна. Ракъари къайда оьбхьура. 2014-пи йисан Дагъустан Республикайи ракъари ракъуьн гьаракатна къайда чӀур апӀрудар аьгъве апӀан бадали шиклар йивру ва видеойиз адагъру алатар дивну. Машин зарбди хъапӀуз ккунидариз, яягъди ракълан улдучӀурдар детрутрадариз, жара машиндин улихь хьутӀухьчӀуз ккунидариз ва ракъуьн гьаракатнан гьацдар жара къайдайир чӀоргърударин журум апӀан гьакьнаан кагъазар гъвера. Видеокамерайихъди гьич сарихьанра йикьрар апӀуз шулдар ва диди сарра кадаури адар. Мартдин 16-пи йигъан «Дагъустан РИА»-йин пресс-конференцийир ахрузали Дагъустан Республикайин «ХатӀасуз Дагъустан» ГКУ-йин директор Вагиф Диярханов, МВД-йин Дагъустан Республикайи ГИБДД-йин ЦАФАП-дин административ къанун тамам апӀа аьхвена инспектор Асхабали Мугьаммедов, Урусатдин Дагъустандиайи УФСН-дин Лаьхин тамам апӀувал тешкил апӀпан отделин начальник Минатулла Алиев, республикайин СМИ-йин вакиларихъди гюрюшмиш ахьнуб. Шанлурфа, Вагъифди ярхланубди къайд гъабкӀанси, ихь республикайи шикларибан видео задабан гюзчивал абхьру камерир дивбан бадали инвестор гъагни. Бюджетдиан харжар дарабди думу Лаьхин кӀулиз адабуз мумкинвал абхьни. Маукор компанияйихъди йикьрар гъейитӀни. Журмар апӀувалин гъафи дакьатарикан думу компанияйиз процентра тувра. Проектдин метлеб рагькьярин гьаракатнан иштиракчири апӀурайи къайдасузвалар кам апӀувалбур. Рагькьяри видеокамер дибган ГАИ инспекторайин Лаьхин фукьан рагьат гъибтнуш Асхабали Мугьаммедовди кидибтни. Гьамни йисан цафабди Центр автоматической фиксации административных правонарушений чан Лаьхин январин 22 йигъан мина кямну. Думу йигълан мина видеокамерайрин кумекнийинди рагькьярин гьаракат чӀурбан 62 000 тахсиркарвалар гьисабназ гъадана. Журмарин кьадар 81 миллион манатдан артух дубхьна. 15 000 журум 6 миллион манатдин кьадар тамам дапӀна. Гъапну Мугьаммедовди. Йифяндин ва йигъандин муддатна камерири 176 варз къайдасузвал гьисабназ гъадалуру. Рагькьяри камерир дивбан кьялахъ суддин приставари фицтар четинвалар гьайиз гъафнуш Минатулла Алиевди кидибтну. Гъейи йигъаз тахсиркарикан журум кутабан акьнан 220 000 тамам дапӀну куни делир приставарин хли а. Гизабдари журум тувуз кундар гьужатназ удуцӀуру, дурар яшамишсулайи адресариз хулариз гъябаг капхру, къайд гъапӀну Алиевди. Ахиримжи хабрар тувну кудубгун ча. Ирф дикъатназ чухсагъул.